Эфирде Карачай Черкес Крал телерадио компанияны Карачай бөлімі. Күн ашы болсын балы жамағат. Заман 12 сағат 35 минут. Микрофонны алында театр деген беруге тыңлағыз. Келін деген Малқар театрыны артистлері ойнаған спектакліні бірінші кесегін беребіз. О, адам, қайдан шықтың? Вокзалдан сөйлешсің я. Кесің жаңыз бұл ұчыма даланда көтіріп қалай келдің? Аллах саңына шүкір жеттім. Кеттім. Үйімде өкімі мәселешірген. Сені түшін түнімді завон. Дабыр да болмаса телеграмма берсең алыңа шығарын. Не телеграмма хапардол? Аллах хақына таксини жүріткен жа жуғыз болып шыққан та балам. 5 сом аллық жерінде 3 сом чыға алып қойған та. 5 сом дегенің? Да алайшықтан бері келік жолың бағасы. Бір сомда тұрмайды. Сен машинаға мінгенде шөтшіңденен чейін. Ох-ох-ох-ох. Ола не қапарды. Жуғыны машинасына мінген кепекле санаймыды. Телімі болғанса, жуғыла бір-бірін тұта білірге керектілі. Охо, анам, охо. Қойшаны. Айтшы қапар, қалай бардың. Дұға қалайды ауырмай тұрамыды. Аламат. Аллах хақын аламат. Үйі, күні, мүлкі, малы не айттыраса. Улаларуа, саңа мұшайла. Төгерегін алып. Тау құш балалача, ой, сен аны бір көрген. Алая, бұ жол қартлыққа билетіп барат дергім келеді. Жарлы жаны, жаңыз білегім, жаңыз тиянчағым, жаңыз қарындашым, дұға. Нете саным? Да қарт болып барат дейме. Ай, сен аны жаш заманым бір көрген. Саңа да беге чуаным еді. Не зат үшін? Да сен аны көрмегелі қалай бір заман өткенді. Барып келсең, а? Қысқасы, отпускалғалай, жетіп келесе. Барма. Анам, сен мен телеграмма малға мейін? Не телеграмма хапардол? Мен аннан шыққалы екі оқына болады. Ай, Астраханда Заремалаға да бардым. Зарема, есің демеді? Анамнан екіге айланған жашыны қатыны болып тұр еді бір ауықта. Шо Зарема? Аны қарындашы мүйісіз кәмешін қылжу үдіресіне кетше қарындашына сатқан етті кесі да. Есің демеді әлде? Анам, ий маржа. Қойчы бұл аны қайсы үдірес, қайсы сейді. Дағы да кімлен айтаса, не білейм. Сен мен телеграмма малған мейін? Аны қойда айтшы. Қалай тұрдым. Бала чығым. Айымыды. Анасыз апчыған болыр ең алтыным. Алайды анам, алайды. Алая, мен саңа алып келген хапарны білір үчім абылай бакзалға барып, анда сақлап тұр рең мені, ана чығым қачан келетті. Бакзалдан кетме сақлар рең, аллай хапар, аллайда. Не хапарды ол анам? Аллай қыз, мабы дүния жарық жаратылғалы, дүнияға туымағанды. Пай, не қызды ол аллай бір? Замхари дұға өлмесе, дұға. Аманын, сайлар мы дейсе, дұғқада менді барып, түзілі қоншыда жашайды. Барып сөз таусып келген біз. Мұз сағат отпуска аласа да, тек барып, келтіріп қойарқма келіншігіме. Келтірі керек жоқ, таным. Ол деген не қапарт? Аңлаймса, қатын алынғанды. Ола не қапарды? Ойнаған метесе, безіреген метесе балам. Ғой. Екі қатын маңа неге керекті? Қарының бұрыр ет, дұға бірін сайлаған дей тұрамада. Некі қатын қапарды ол? Аңлаймса, анам, қатын алынғанды. О, күнім. О, әшігім мен жарлы. Кертім айтаса, тойу. Тойын мен сізметіп қойғансыз. Анам, білемсе телеграммамда да аным білдірейім. Қалайса да білмей тұрғалай болып қалғанды. Білмей тұрғалай. Білмей тұрғалай той қалай етіліп қала болыр. Кімді бұл? Кімді? Малай, біреу қачырып бара тұрғалай сиырған ма? Кімді дейді? Екі қызданам. Кесі да біздің заводта шылайды. Не болып? Чертежница. Чертежница? Өшігім жабылған чертежницаны алып келіп ме қалған салтын балам? Үйіме чертежницаны алып келіп қалғанды. О, мен жарлы. Да, анам, чертежницалау әрге бармайым туралы. Не қатасы барды чертежницаны? Атасы, анасы кімділі? Атасы біздің заводта шылайды, токар болып. Бег ұста адамды, ордені де барды. Ұсталығы? Ан ұсталығы маңа керекмейді. Сен атан Ахметтен ұста, ол заводқа чықмаған, чығар амалы да жоқты.
Оу, эшігім жабылған, оу, күнім қараңы, оу, мен жарлы, қыз сайлайма деп, Азияға барып, оу, оу, Анам. Оу, мен жарлы. Ой, анам, ол болып бошалған ішті. Кесіні де іштен келер заманы болғанды. Мен білемесен ән жаратырықса, қызыңнан башқа көріп түйсі. Енді сен маң айбетме. Мен барып, алына қарайым. Эшек мыйыз ашатқандыла саңа балам, бір шексіз эшек мыйызы. Нетейім да мен, дуқа, жаңыз қарындашым. Қалай білдірейім мен саңа бачы қапарны, білдіріп ме қояйым. Анам. Ха, былайырақ келіп, құчақласа да ұғайым жоқты. Сөйлешсең де ұғайым жоқты. Сау келіз, анам. Ақшат етілері бізінде біле көремеді. Біледі, анам. Не тұрады? Барсын. Бар. Солуға нет. Олама, аламат ішіңден арып келген болырса. Ансау, жаңыз баламы да таны алмай қалған ма, мен біскен. Анам, не іздейсі? Не іздерік ме? Көздіклеріміз дей ме? Чимадан дамы қойған болыр ма мен бұл ана? Мен алып келейм, анам. Керекмейді. Кесіп табар ма? Ха, не тұраса бар деген ме да? Солуға нет? Қалайды, анам. Келініңі жараттың ма? Қып қызыл, қызыл жиырықтан сұра затты көрмедім. Тері сүйсең, келінің әрі сөзді табарғың, анам. Хоу, бірді. Кертім айтаса, маңа сорып келтірген болыр әңгіме. Қалай білдірдік ме мен бачы қапарны жаңыз қарындашыма дұқаға? Тоқтағыз мен сізіне, тоқтағыз. Магамед, әберішім болған, нек мұдақсы? Оғай-оғай, затта болмағанды. Анаң артық разы болмағанша көрінді. Аның үшін сен қайғы етме. Мен кесім аңа сүйдіруча жүріттірме. Оқо, жаным, оқо. Қар затта кеп олыр. Разият есіңдемді. Мен командировкаға барқыма дегенім Ставропольға. Қау есім деді. Мен бүгін кетерге керек ме? Автобузда келеп олыр. Маңа жаңдан чертежлаға қарала керекті. Саңа бармай қалырға жарамаз. Алай маңа не болдықтансы? Ол түйілмеді қайғым. Сен қайтқанша мен үйбізде тұрыр мейім? Кичеге ешкімнен сұра, үйбізде кіші де жоқты. Анық атасы жоқ еді. Адамларын айтырлансы. Анам да сөйлесіп көрейін. Сена, чемоданым жи. Автобузда келіп олыр. Сена, чертежлаға қарайын. Сені терішіңе ет. Чемоданың омен қарап қарағанчы жияйым. Ха, не мұдақса жәшім? Ауырғаның ішім барды. Оғай-оғай, анам. Бір қатам жоқты. Маңа бүгін командировкаға барға керек деді. Аны қайғысын етеме. Не командировка қапарды ола? Оғы сезаботта сені қатын алғаның білмеймі ле? Айқай, іштеп барды, анам. Іштеп барды. Ой-ой-ой. Әсілеріне түшсе, семья, яичка, общество деп бек аламат лозын қлаталлада. Аңа яичка демел, анам. Ячейк общество дейлі. Маңа не башқасы барды. Үйіңде сора жаш қатының, қызыл жиырықлы жаш қатын чығың болған не білмей тұрам олыр ма заботта. Ой, қырдың бұ қызыл жиырық, анам. Дандан сора бір затты көрмеген ме сора ба? Ақшақшы, көздіріклерің тапсаң, қалған затында көрсе. Маңа командировкаға барма жарарық түйт. Барама да, мұнда қалай болықты? Мұнда ба не? Мен мұнда шаймада. Да, сен әудейін. Ол қалай болыр, аңыз? Ол дейді көзіме қара. Келтірір келтірмес. О, сен анаң өлсін, оғы өлсі. О, мен жарылы. Айып дегені де білмегелі. Көзіме қарап, келтірір келтірмес. Ол. Анам, алай неге тәсі? Мен айтқанға да бір тыңла. Мен қайтқанш үйлерінде тұрса кеп олыр деймі. Үйлерінде егестігінен башқа адам жоқты. Сен қайтқаннан сорады. Өмір-өмірге үйінде қалса да ұғайым жоқты. Аллахтылар азыма. Аллах чүкеліңе теймесі, Магамед. Мен барысында ештікен майтылғанны. Маңа көл қалды темсі, Разият. Хоу бірді, саңа ба не үшін? Керті сүлі маңа сен қайтқан чүй бізді тұрсамы кеп олыр. Анаңа чүй чөксе халеге гайланыр. Кім білсін? Енді несін адам? Оқу болсын алай. Мен қайтқан чүй үйізде тұра тұр. Келсе ба бер келтірме, оқу?
Охала этим. Караңы болгунчу бара барайым. Мен сен ашырайым, Разият. Хоу, бирда маңа не болуқты? Кесім баралық ма? Эштемсе, Разият. Мен анда көп тұрлықты үйлме. Бег яхшы. Мен де кете барайым. Ха! Чақырчы бери. Тап хамма көздіклеріме. Бірге түрсілеп қарайым қызыл жиырық келініме. Үйлеріне кетті келінің анам. Не зат дейсе, балам? Не зат дейсе? Я улаллах! Ömür ömürge, anna beri jal çıkmay kalsın artıqa. Toba de hanım, toba de. Meni janım sau bolup, anga mından başka jol joktu. Oo, eşigim men jarlı. Oo, men jarlı, balamdan boşay turamada. Kayrısa. Komandirovkaga. Alay terke. Terk uğay keç oknadı. Bir zat çık, ağızlana barsana balam. Sau bol hanım, toydurğansa. Оу, мен жарылы. Неткен әсе да, қызыл жиырық әткенді. Бірі шексіз ол әткенді. Кім болды бұа? Ой, ада, елік маржан. Келгенің әштіп келеме. Кел жуық бола, бас кел. Келінің де ұрлы болсын. Жәшің алла жігітлі етері де бәл кім нәсін де бар еді. Аферім, алла. Кел олтыр, Аббас, олтыр бұлай. Келінші ия қайда көрінмейді, аннан әрі ұтумаған дейлі де. Чақырчы бір көрейім. Да, Аббас, үйіне кетіп қалған дола. Ол дегенің. Әсе да, ата сауырғанда бір көріп келейім деп кеткенді. Ой, үйіне, әрі әдетлері бізді ұнытып баштаған болса деймі. Адамлы әшісілін әйтіріқларын, білемісі? Да, жәшім командировкада, жәшчі қайтқыншы келінде қайтыр. Алайы болсын, болсын. Қалай маржан келіні жараттың мы? О, кенім, жаратмая. Аллай әріу чоқ. Әріу тілі, кока сезлі. Ой, не айтып айттырас, Аллах хақына айтып айтыр чәті. Осы қатыға аналайлығын қалай біл алды. Да, білмей, ол алай болмаса, мен аны қыстап жіберір ме? О, сен де бабар көреме, да? Ол дегенің. Ол дегеніме, ескәдетті біле жашатырға ұмыт етесе сабиллені, қараңылық бар жаңын. Да, кесіңсе де дайымда ескәдетлен тұтқан Аббас. Мен игі адетлері бізіне айтып күрешеме, сені ақырда ұнытылырға тиінштей адетлені сүріп күрешесе. Да аман жаш өстіргенме де қарны қаты-қаты бұрыр. Жашыңа айтуым жоқ. Әй, мені жашым болғиды, мен сүйгенше не жарлы мені башым. Ай, ай, Аббас, аңа бір бұстыр баш мы құрылған, сені жашыңа дейме. Ой, алава бір құрылмаған әлі де. Айтын құл да бір қазақлығыны алды. Аны қойды да, бәлі де бір орыслыға тағылды. Масаңа. Не білейім, құрпата де бір чечелін де алды. Тоба. Интернационал, валла, билла. Енді барымда қойып, башын алып қайседі, қачып кеткенді. Балала, балала. Ой, мен өлік қалай лете тұрама, бір чай чық салдырым. Оху, сағат. Да, енді жашы да үдегілі болды. Бұқарып кетсі жаңыз мөттірікті өмірін. Тейралық ба! Жашылыға! Аббас, кім біле сөйлешесі? Бош-бош олай жашылығым әсіме түшіп. Жашылығым мұ дейсе? Ай, сенде о болыр әт бір заман. Заман мұ дейсе? Шонды ба, не қатам барды? Бір түрлі бір қатаң жоқты, Аллах. Ма бұлай той болып, бір кішін алыма жібермеген мен. Қарс. Оу, белім. Ай, енді да. Аббас, бір соруыма бар ет. Сор. Сау бол. Аббас, келінчігі маңа бой сұнып тұрыр үші, нетерге керек ме? Өй, башылағанса сен бияғы. Келіні алай болырын сүймеген, сен көргенмісі? Оғайда. Көрмегенсі, мағаналы сөз деп, не сөзге айтылады? Да не білейін? Білмейсен, мен айтайым. Мағаналы сөз деп, құры мағанасынан сонра да мабылай қысқа болырға керекті. Қысқа дегенің ол? Ола, барыма сізіні ұзын түрлі егізден, жаншақлығызан шығады.
Да. Сен келінің бұлай ару түрлі жарашулы болырын сүйісің, кесіңі алға жарашулы әт. Алайда. Аңа үлгі болырша көргістіруге керексе кесіңі. Алайда. Болла, білла, мен айтан әтсең жан-жанға кіріп жашарсыз. Бара-барайым әнді, сау бол. Барайым, кеттім. Сыйланмадың, Аббас. О, сыйланырбыз келін чіккемсі. Аббас, қайрыса. Үйіме барама. Оу, арбарлық түйілен. Ол мені спальня кібік чігімді. Спальна ма дейсі? Өдіян жетмесін сәне мені ажашып. Олла. Сау қал, ол ұялты ең ажа. Сау қал, Маржан. Аббас керті айтады. Келін чігімі үйіме қайтарлыға керек ме? Аллах хақына. Сөзіні қысқа салырға керектім, Абылай. Аббас айтқанша. Мен жәшім командировкадан қайтқанша, мен аны қол аязыма жиярма, мен болсам. Саңа не болғанды, Разият? Кеч өзін жұқламай шыққанса, бетіңде кетіп тұрады. Қайнаным айтқалар есімнен кетмей тұралы. Мені бірінші көргілі, алай сүймесше не хатамы көрген? О, кет-кет, аны үшін жүрейінгі не еқиін айса. Кесін көп түрейсе ба, тарқ деп атылсын. Алай қалай айтаса, әрі манасы шайтта бұ Магометіні. Дабы жылсанына да келгенсе, сен мұны сабинча үретіріксе. Үретіп әмен әнеге үретірік ме? Алай дағыда әрі айтып, жүрейінің құчуын терча болса, не білейін? Менеге көргенде еткенше Магометке құтырып башылағанна сейретеме. Ухо, бұра. Сеннен ары көйін ол қайын табарықты. Сеннен ке жаратмайды. Сені сүндеге қызыл жиырығым ма? Беге алам ат жиырықты. Маңа не чігі шайды. Ұшы есе сені болсын. Мұннан ары мен аны кейгенде етмем. Бек сау бол, бек сүйіп керікме. Біз университетте спектакль сала тұрабызда. Мұны кейіп чықсам қалай болыр? Катеринаға жарарық мұды? Нек жарамайды? Ой, сен қайны еңменіне теймансы. Бұ қарт қатын несінің қорқаса бұлай бір қалтырарча. Іш қорқаннан түйілді. Енді мені үйім андады, үйдегім. Жашауым мамырлықта қуанышта барса сүйімі. Ой, кесін ерге барсаң білерсі. А, мен ерге барлық түйілме. Қызыл жиырық үші кесім орыштырруға сен. Башы мамырам алла жашауымын. Ой, барған детерсі. Ха, ұнтып тұрыйым сорырға. Кемел олызыңнан тізіліп келген жашыла. Бірге мұқы алла. Бұ мені болсын деп, аланшілерінде бір дә жоқты. Тоқта, сұра сен жаратқан жаш жоқ мұды? Жоқты. Болса да барды бір жаш. Игі танымай мансы. Қайсы дол, не шілейді? Художникті, аламат художник. Қойдыған сүннің. Сүйгеніңлей? Болса да ол аламат художникін, өз сұратын сен жүрейінде тыңғылы орнатқанша көрінеді. Аны сүннен сөзіні қояйық деп тіледім да. Ақшы-ақшы, сен маңа айтшы. Сүйген адамың анасы бұла жарашып жашарға сүйерік мейін? Не білейім. Алай сені қайнанан жатышыруға ба. Не терім ба, бейгі білірім. Әті ба не теріген? Аны мен ач бөріні ұлтқанша ұлтыр едім. Башы саңа қалса ұлтқан дәтерін. Алай жәшін арық мұданасына алай артықлықны. Алай әсі ба, ультиматум. Не мен, не ол. Ой, сен оғысы. Әрге барғаңы ультиматум деп тоқтарға жарамайды. Мена, әрімі қатында ұрыш етмей, партизан ұрыш етсе ма? Ол дегенің? Жашырын ұрыш. Саният, қайынанам кесі келгенді. Кен? Түн бір қайынанам келгенді. Олы бренді не керек болыр аңамында? Бұйда адам бар мұдай? Мен тізгенімі жияйым, ач ешікіне. А, бұны үйі бұмыды? Бұды. Мен атым Саниятты. Сіз а, кімні зілейсіз? Аллах ашқұр. Сені зілейме, сені. Атаң анаң үйде мілі? Ұғай. Алайды сора. Сені ба? Үйіңе жиылыр ақылың бар мұды? Да, мен бег үйіме жиылып тұрама да. Бұ аты үйінде. Да, сұра не ұқапар айтас? Әрің үйін айтама, ақшы қыз. Нерім мі? Ұстығы фирулла, беш әрің жоғасы бірді білмейме.
Энди аңлап башлаганмы? Аллах саңа шүкүр, зат аңлап башлаган эсең. Бул кыжылык кызыл жыйрыкны кийип жукламай эсең, бир да билмейми? Хау, муну кийип жуклайма. Мындан сүйгөн жыйрыгым жок. Артта, артта тизе турур саланы. Хайда алымда бол, терке окуна машина саклап турат мени такси. Эге чимикесин коюп мен кайрбарлыкмы? О, күнүм, энтта биригизме барсаң ошаган. Ма эгечим, Разият. Сау келегиз. Астуфирулла. Нечигари усабиди. Эшигисинде нек сүйлөсүз? Өтүгүз олтуруңуз. Угай-угай алтын чыгым. Буллай ушамаган бири-бирине. Угай алтыным, айта турама, машина саклап турады, терк болугуз дейме, биргеме? Мен сага да азык азырлайм. Керлекмейди, Разият. Конагыбыз ашыгып турады. Үйүндө иши көп болур. Ол деген не сөздү сыйлама я? Ол деген не сөздү? Түз аңлап турат ма? Бу түз айтады. Терк болугуз. Газым ичилтмей келгенме? Алтын чыгым, терк болугуз. Сыйлама кеткенек заман болду. Айта турат да, заманы болмаган Разият. Аны үсүнө келинин алама деп келген. Алайды да? Келиними үйге элтеме деп келгенме? Хау түз аңлагансы терк бол. Алла эсеуа, сен бар. Биз да саат ызыңган чыгарбыз. Экибиз да барлыкбыз да? Экигиз да барлыксыз түз аңгылаганса, кыз сабийни булай сыпатлы арүү сабийчикни кеси жаңыз үйдө коярга жараймы да? Туба астагфирулла, туба машалла, я Алла. Булай түрлөнү. Ненисинде сүйлөшкөн экен Саният? Тобукланып тилегенди. Келиним үйүмө кайтсын деп. Сени безирей турусу. Бир безирегеним жокту. Кесин эшиткенсе да? Бир зат таңыламайма. Сен үйдө калыр мыйың? Угай кайнанаң көлүнө тиерипти. Кызны кесин үйдө коюп кетерге жарарык дейт дегенин эшиткенсе да? Ухалыйсы кел турмайык. Токта, анабызга кагыт жаза барайым, келсе кайгы этмесче. Ай мени боюнуму хатасы Разиятка жетмегийди. Булай ашыккан. Жаңыз эгечимми? Саңга таатмасам ахоу. Оюнум ачылсаба? Маңа этерім бір даямасын. Тоқтасын ол бір. Мен да мен түйілме. Мен сені бөріні ұлытқанша ұлытмасам. Таңы үчіклер барды да. Кесі үйізді ча болығыз. Мен ішке бары заманы жетіп тұрады. Мұны ба? Ішке бары заманы жетмеген. Не ішті ол? Да ішлемей жараймытта. Мен қайтқан шығар затыны жейштіріп тұр. Оқо мұсаң ет? Оқо. Бұттың бачка бұлайда тұрсын. Жеріне, жеріне саланы. Бұлайда тұрса егі болыр жерінде. Хавалай оқына егі болыр. Енді үсіне гүлі салын сала, іштен келе сатып алыр ма? Оқы, хавалай оқына болсын. Үйтібіне атарға бір кейіз жоқ мұды? Үйде кейіз, кейіз табылмая. Келтір бер, барысы. Мен келтірейім қайдады. Сағат, анда керкіп чікті. Эседі. Астауфирулла, не түрлі затты бұ? Көрүсі, чириген кийиз келтірмесі. Жүздөн артык кийизи болур, алаанда күөлөгө ашат. Кала эле сүйлөшөсү, кесиңден улуу адамда Саният. Биге аламат сүйлөшүмү. Жаратамысыз? Бигери кийизди. Не сарюду муну? Уаг булорда болур дейми? Саният. Ол деген ани хапарды, мен бу ишлен элиги бу көрмөгөнмө? Эскире касева, көп заман тургандан болур. Хапчиклени, хайырларын көрүргө керек катын. Жийип турмай. Саният, эч ишиңи жашап турмай. Уа, кимди буа? Бу жонну эмеди? Көрмөйсө бу муйукланы. Ол мени хозяином суратты. Кечкиллик, муну жери булайда түйүлдү. Башка жерге тагарга керек. Ол келип бери турат алайда жерине так. Аңы терге жарарык түйүлдү. Калай эрүү кишиди. Буа, кимди? Ола мени жаңыз карындашым. Жаңыз тыянчагым, жаңыз билегим, дука. Азияга да аны көрө барып келгенем. Мен кете барайым анам. Багала жамаат, сиз Келин деген радиоспектаклини биринчи кесегине тыңладыгыз. Андан арысына тамла бу заманда тыңларга болуксуз. Эсен болуңуз.